Pamiarsa, dasan tali umat Hindu ngaturang sembah bakti ring pujawali kaping 79 Pura Kahyangan Jagat Kerti Buana, Way Lunik, Provinsi Lampung. Ring galah inucap, samian umat Nusantara sida nyansan raket masikian pantaraning umat maagama. Dasan tali umat Hindu ngaturang sembah bakti ring pujawali kaping 79 Pura Kahyangan Jagat Kerti Buana, Way Lunik, Provinsi Lampung, saha sapisanan nepet ring rahina Kuningan. Anutin dresta umat Hindu pamargi puniki madaging pawintenan sari, mangdane sida ngaturang ayah ring sajeroning kawentenan pura. Ring galah inucap taler rauh Gubernur Provinsi Lampung, kaangganin Ganjar Jationo, staf ahli Gubernur bidang pemerintahan, hukum, dan politik, dane ngaptiang majeng samian umat Hindune mangda sida ngraksa pasikian pantaraning umat maagama, utamannyane umat Hindu Lampung. Kontribusi umat Hindu yang sangat konstruktif. Kehidupan keberagamaan, kehidupan sosial sangat baik dan kondusif di Lampung, salah satunya adalah andil dari umat Hindu yang hidup memang bersandarkan pada nilai-nilai ketuhanan yang dicerminkan dalam kehidupan sehari-hari. Sangat kuat kami rasakan getarannya bagi orang manapun yang tinggal di Lampung, bahwa umat Hindu, umat yang tidak eksklusif, umat yang inklusif dan mampu merajut persaudaraan dan membangun harmoni sosial bersama-sama. Pemerintah Provinsi Lampung juga berkomitmen untuk mendukung pemajuan kehidupan dan harmoni sosial di seluruh kalangan umat beragama di Provinsi Lampung, termasuk umat Hindu. Apakah nanti akan membantu sarana peribadatan, apakah nanti bantuan atau dukungan dalam bentuk yang lain, yang memang karena tadi urusan keagamaan tidak diotonomikan ke daerah, tapi di hal-hal yang lain, misalnya hibah rumah ibadah dan seterusnya, saya yakin Pak Gubernur punya komitmen dan semangat yang sama untuk kita sama-sama menjaga kemajuan umat beragama. Asapunika taler Ketua PHDI Provinsi Lampung miwah tokoh umat Hindu Lampung sane sapisanan pinaka anggota Dewan DPR RI maosang, ring pujawali kaping 79 nepet ring puputnyane pawangunan Pura Kahyangan Jagat Kerti Buana, Way Lunik, Provinsi Lampung. Dane ngaptiang majeng samian umat sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Jadi memang pujawali ke-79 ini sudah kita, apa, prediksi bahwa antusias umat ini akan luar biasa. Karena apa? Karena kita baru saja menyelesaikan bangunan fisik di Utama Mandala. Kemudian bangunan fisik ini dari mulai proses pembangunannya ini sudah viral ke mana-mana. Oh, gitu. Jadi umat di daerah memang sudah menunggu ini untuk datang nangkil di pujawali ke-79 ini. Tentu kami sangat berterima kasih kepada dukungan umat Hindu se-Provinsi Lampung sehingga apa yang kita rencanakan dapat kita wujudkan. Terkait dengan tema khusus, barangkali kita tidak punya tema khusus, sama dengan piodalan-piodalan yang lalu, mengalir saja, tapi intinya bahwa ini adalah wujud peningkatan spiritual umat, bagaimana umat sangat rindu sekali, gitu, untuk melakukan persembahyangan di Kahyangan Jagatnya. Kira-kira. Terima kasih, kebetulan saya mewakili sebagai wakil rakyat di DPR RI Komisi 4, sangat bangga dan mengapresiasi atas kepemimpinan beliau, Pak Nyoman Setiawan, sebagai Ketua Parisada, di mana beliau bisa mengkolaborasikan seluruh lembaga yang ada di Lampung, di mana ini sebuah mimpi di 6 bulan yang lalu, agar pujawali yang ke-79 ini terwujud bangunan Padmasana, rehab Padmasana. Tapi berkat kegigihan beliau mengkomandoi semua umat dan tokoh yang ada di Provinsi Lampung, ternyata tidak hanya menyelesaikan Padmasana saja, tapi dengan bangunan yang lain dan menata sebegitu indahnya. Sehingga bukti hari ini umat begitu antusias datang ke sini untuk ngaturang bakti, sekalian melihat kerja keras daripada lembaga-lembaga dan tokoh yang ada di Provinsi Lampung. Saya Saking Lampung, Ketut Sumadiasa nguningayang.